sumbang adolah sikap yang indak sasuai manuruik adaik. Padanan dari sumbang, yaitu janggah, senjang, ataupun sonsang. Adopun yang dimukasuik-i bana jo kato sumbang, iyolah suatu laku atau perbuatan nan buruak tacacek jo tacalo, tapi alun sampai bana kapado nan salah. Hadirin yang kami hormati, ikolah inyo sumbang 12, persembahan dari OSIS UPT SMP Negeri 2 Bonjol. Dimulai. Sumbang kato. Ondeh mandeh, sumbang dicaliak urang. Bakatolah jo lamah lambuik, duduakkan hetong ciek-ciek, nak paham mukasuiknyo. Ijan barundiang bak murai batu, bak aia sarasah tajun. Jan manyolang kato urang tuo, dangakan dulu sudah-sudah. Jan manyabuik kumuah wakatu makan, manyabuik mati dakek si sakik kurang elok. Ndak tapuji mamintak utang di nan rami. Ndak buliah mintak utang di urang rami. Sumbang duduak. Ondeh mandeh, manga anak gadih duduak cando iko, sumbang dicaliak urang. Duduak sopan bagi padusi, iyolah basimpuah, bukan baselo, cando laki-laki. Apo lai mancangkuang, batagak lutuik. Jikok duduak di kuisi, baelah manyampiang, rapekan pao arek-arek. Baitulah adaik padusi di ranah Minang. Sumbang jalan. Astagfirullahalazim, manga anak gadih bajalan cando itu tu, sumbang bana dicaliak urang. Bajalan musti bakawan, paliang kurang jo paja ketek. Usah bajalan tagageh-gageh, malasau mandongkak-dongkak. Bajalanlah bak si ganjua lalai, pado pai suruik nan labiah. Alu tataruang pantangnyo patah, samuik tapijak indak nan mati. Sumbang tagak. Astagfirullahalazim, manga anak gadih tagak cando tu? Usah panagak tantang pintu, atau janjang turun naiak. Ijan panagak di tapi labuah, kalau ndak ado nan dinanti. Sumbang tagak jo laki-laki, apo lai bukan muhrim, kunun lai barundiang-rundiang. Sumbang caliak. Ondeh mandeh, manga anak gadih madok model tu. Pamanah madok ka bawah, pamadok arah bilakang, pamatuik diri surang. Nyampang pai ka rumah urang, ijang malanja sapanjang rumah. Ijang manantang mato urang jantan, aliahan pandang ka nan lain, manakua madok ka bawah. Sumbang tanyo. Ondeh mandeh, indak soman itu urang batanyo doh. Barundiang sasudah makan, batanyo salapeh arak. Sangeklah cando tanyo tibo, ikua di ateh. Kasa usah batanyo, di indak mambali. Nyampang tasasek ka rantau urang, ijan batanyo bakandak-kandak, buruak muncuang dijawek urang, cilako juo kasudahannyo. Simak dulu dalam-dalam, baru tanyo jaleh-jaleh. Sumbang kurenah. Astagfirullahalazim, kawan jatuah manga bagalakan. Kurang patuik, urang jatuah awak tagalak, galak gadang nan bakarikiakan. Indaklah elok babisiak sadang basamo, usah manutuik hiduang di nan rami. Bueklah garah nan sakadarnyo, buliah ndak tasingguang urang mandanga. Jikok mambali durian, usah kuliknyo ka laman urang. Paliharo diri dari talunjuak luruih kalingkiang bakaik, nan bak musang babulu ayam. Sumbang jawek. Astagfirullahalazim, manga manjawek mode tu? Jaweklah tanyo elok-elok, usah mangandang mamburansang, jan asa tanyo bajawek, kunun kok lai bakulilik. Sumbang bagaua. Ondeh mandeh, manga padusi main jo laki-laki ko? Usah bagaua jo laki-laki, kalau awak surang padusi. Jan bagaua jo paja ketek, main kelereng jo sepak tekong. Kunun kok lai sembalakon. Paliharo lidah dalam bagaua, ikhlas-ikhlas dalam manolong, nak sanang kawan ka awak. Sumbang makan. Ondeh mandeh, sumbang bana dicaliak urang. Usah makan sambia tagak, kunyah kenyoh sapanjang jalan. Nyampang makan jo tangan, ganggam nasi jo ujuang jari. Bawok ka ateh lambek-lambek, usah mangango gadang-gadang. Nyampang makan jo sendok, agak-agak malah dahulu. Nak jan balago sendok jo gigi. Ingek-ingek dalam batambuah, kana-kana manyudahi. Sumbang pakai. Anak gadih, mari lalu. Jan babaju sampik jo jarang, buliah ndak nampak rasio tubuah. Apo lai tasimbah ateh bawah, nan ka tontonan urang laki-laki. Satantang mode jo potongan, sasuaikan jo bantuak tubuah. Sarasikan jo rono kulik, sarato mukasuik ka dituju, buliah nak sajuak dipandang mato. Sumbang karajo. Astagfirullahalazim, manga karajo nak gadih, sumbang dicaliak urang. Kakok karajo urang padusi, iyolah nan ringan jo nan aluih, sarato indak rumik-rumik. Cando padusi mambajak sawah, manabang jo mamanjek. Jikok ka kantua nan rancak, iyo jadi guru. Itulah inyo sumbang 12. Buah so nan jati di Langpandai, ka bakeran nan iyo juo. Utang mamak, ayah jo bundo manyampaikan. Jikok lai tapakaikan, mulialah diri dalam kampuang, tapuji di masyarakaik. Kami lah sato jo tuahnyo. Tapi, kok nyampang lalu indaknyo singgah, bak nan haram tampak bakeh, bak aia jatuah ka pasia, bak marimpek kasiak ka talam. Malanglah badan diri, nasihaik nak jan tabuang, lalu sajo. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakkan. Kami ketek baru baraja, kok salah tolong tunjuakkan. Tunjuakkan sajo ka nan bana.